Sia maajakan Pak Uwo jadi ulek bulu. Dek manggata bana Pak Uwo samalam ko. Oi, oi, nan dulu, jan dibaco-baco juo. Beko baulang baliak luko nan lamo. Selamat datang, Senior Anggun, Pak Uwo tukang carano. Jo sia, Pak Uwo? Jo sia, Bang? Salamaik bagoro samalam suntuak, bia talambek asa datang, yo rekan seprofesi Senior Anggun, Pak Uwo Carano. Bajalan surang nampaknyo malam kini, ya. Cincin Balah Rotan. Mak Son, ko Mayor Teddy bakandak ko asisten Mak Son. Come on, DJ. Ma goyang Mak Son ko keceknyo. Denai pasan cincin nan balah rotan, ganti nan sabantuak jo cincin ilang. Aroklah nyo tukang dek manyudahan, raso ka dicabiak ari ka siang. Cincin alah dapek yo ka pamenan, raso ka tapupuak kasiah jo sayang. Bamainnyo cincin di jari tangan, angan nan di hati raso ka datang. Oh ya, bocah. Lah dapek cincin yo nan sabantuak, tapi ndak bisa bakato hati. Antah kok salah Bang Beni Wel dari tukang, lakek di jari yo lapang pulo. Jikok aden tahu badai ka datang, dak aden biakan lai takambang. Jikok aden tahu, Sabanta, Ina. Punyo urang, dak mungkin. Darinyo Pak Wo Carano, nan partamo ucapan goro samalam suntuak untuak rekan pagurau Tigo Luak nan lai datang, baitu pulo kabake anak kamanakan, Bang Kamaru nan sadang baminantu, semoga nyo di karunia yang samawa. Cuma saketek tanyo kabake Ina, nan Ina lai dijapuik dek Mak Son tadi, keceknyo. Sabab kalau Pak Wo, alhamdulillah, lai tingga, keceknyo. Ya, lai ditingganyo, ya. Lanjut. Adek Pak Uwo dangan, oi, elok-elok. Indak sasuai carito nan malam cako. Untuang lai ado cando si Cebok. Kok indak mungkin bajalan kaki nan ka siko. Mambaok urang rumah minantu sarato cucu, ndak dapek tampek duduak. Sabanta dulu, Inang. Ko dari Pak Uwo mangko ado pasan. Inang, awak tapacik di matonyo. Nan macik ulunyo nan di Piaman tu, Inang, bajaleh-jaleh lah, Inang, pasan darinyo Pak Uwo, ya. Sabanta darinyo Bang Kamaru selaku tungganai karajo pokok silang bapangka, gak heran mancaliaknyo Pak Menteri, dak bak biaso guraunyo, lah sipek mandanga sajo, biasonyo cando pitih dak ka laku bisuak pagi. Ah? Alun balian jak tali bantiang taranak Pak Menteri lai keceknyo. Ya, pasan darinyo Bang Kamaru. Ndak galak-galak dapek Menteri, kinyak jawek. Oi, nan ado-ado sajo nan Pak Uwo baco. Itulah jaleh. Sabanta dulu. Rasio lah paribadi. Dari Pak Menteri, bapasan kabakenyo Bang Kamaru, jan maupek bana. Bapaham sajolah, rayo aji alun tibo lai. Kok rayo aji bisuak kayo ambo pado uda, keceknyo. Pasan dari Pak Menteri. Cek lai pasan kabake Pak Uwo, jan maupek bana Pak Uwo. Maksud lah bacarito tadi. Nan bajanjian tadi malam, kok ndak tabaok malam kini, bisuak siang dilabian. Contohnyo Ella, Pak Uwo, tu jatahnyo bisuak siang. Cukuik sakali tu sajo Pak Uwo baco. Lai nak kecek an itu rasio paribadi. Ijan kana Pak Uwo ina pun lah heran sajo. Dapek bafoto sakali lansuangnyo pecek-pecek. Lah limo kali sajak sudah rayo ka Pariaman. Oh, sebentar, Ina. Ah. Bapasan Pak Uwo kabake Ina. Nan Pak Uwo kini ko ingin manjadi goreng pisang. Sabab balah di bitu, duduaklah mamak di nan arek. Kito bagurau bakawan-kawan. Santano bacakak katan jo katupek. Goreng pisang batapuak tangan, itu mangkonyo Pak Uwo baniaik nak jadi goreng pisang, keceknyo. Lanjut. Bang Kamaru nak jadi apo lo? Jadi katupek atau jadi katan? Oi, Kamarudin nyo ka jadi lakua sajo. Untuak manyiram-nyiram katupek nan tadi. Kapatang kapai bagurau lah manalepon pulo. Uda lah di jalan diak, oi, malam kini. Oi, Kamarudin, kalau nan itu nyo indak tahu. Dek Ina surang nan tampak anoi kasadonyo. Jan talonsong-lonsong bana, Ina. Jo sia nyo kamari nampak Ina tadi, jo keluarga besar. Keluarga besar tu inyo alah tahu. Kalau jadi artis iyo banyak fans beratnyo. Ado laki-laki tapi banyak nan padusi. Tapaso saba, oi samantaro. Ai di Palembang kajadiannyo sari. Tujuah lampi bada ambo derang banyak nan buruak dicarinyo. Op kiri-kiri, siko cek dah. Masih dari nyo Pak Uwo. Yo, dek mandanga pantun Ina. Takana jo Sukri Ina kecek Pak Uwo. Lanjut, Ina. Bia maajakan Pak Uwo jadi ulek bulu. Dek manggata bana Pak Uwo samalam ko. Oi, ai, nan dulu, jan dibaco-baco juo. Beko baulang baliak luko nan lamo. Yo, selamat datang nan baru tibo, baru sampai, dari Cak Panti jo rombongan. Selamat datang, selamat bagoro samalam suntuak. Yo lai, Nang, kok ndak buliah dibaco-baco, kito antikanlah tigo iko, Nang. Daripado tapijak pulo kaki sarawa, yo. Ati gajah samo dilapa, ati tungau samo dicaca. Kito ka kandak saketek surang, kito japuik kandak nan barikuik jo lagu iko lah kito bapacu. Dari Dabican jo rombongan, bakandak lagunyo Ka Sabatang Tumbuah kito dendangkan. Cuman saketek pasan kabakenyo, Mak.